Ratusan pecinta burung berkicau dari berbagai daerah memenuhi pendopo Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar, Banjarmasin Timur, baisukan Ahad 24 Agustus 2025. Mereka datang untuk mengikuti lomba burung berkicau nang digelar DKP 3 Banjarmasin berkolaborasi dengan komunitas Kicau Mania Banjarmasin. Ratusan pencinta burung berkicau dari berbagai daerah memenuhi Pendopo Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar, Banjarmasin Timur, baisukan Ahad, 24 Agustus 2025. Mereka datang untuk mengikuti lomba burung berkicau nang digelar DKP 3 Banjarmasin berkolaborasi dengan komunitas Kicau Mania Banjarmasin. Perlombaan nang menjadi agenda tahunan ini digelar dalam rangka memperingati hari jadi Banjarmasin ke-499, sekaligus menjadi ajang silaturahmi bagi pencinta burung dari berbagai daerah, termasuk peserta asal Jawa Timur. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan apresiasinya karena lomba burung berkicau kada hanya sarana hiburan, tetapi memiliki nilai lebih bagi warga, serta mendukung pelestarian satwa. Menurut Muhammad Yamin, lomba ini penting untuk mengarahkan warga menghargai hobi sekaligus mendukung budidaya burung. Ya, yang pertama dulu kita sangat mengapresiasi kepada seluruh panitia ofisial Kicau Mania Banjarmasin dan juga seluruh para peserta Kicau Mania yang hadir mungkin di beberapa kabupaten kota yang berkumpul datang ke Banjarmasin untuk mengikuti kegiatan lomba Kicau Mania ini. Kami sangat merasa bangga dan sangat senang kegiatan hari ini. Mudah-mudahan kegiatan ini bisa berjalan lancar dan kegiatan ini bukan hanya jadi salah satu ajang kompetisi ya, tapi acara ini juga adalah salah satu untuk mengikat tali silaturahmi antara seluruh pecinta Kicau Mania. Dan juga ini kita harapkan adalah salah satu juga bentuk pelestarian kita, kesenangan kita, kegembiraan kita untuk mendengarkan Kicau Mania. Dan bagaimana kita untuk bisa melestarikan burung-burung yang ada di Kota Banjar, khususnya yang akan diperlombakan adalah burung murai, burung cucak hijau ya, yang mungkin hampir-hampir sudah ini ya, tapi burung murai sudah bisa mulai di ini ya, di apa, dibudidayakan, diternak. Ya, harapan kita dengan acara lomba ini adalah untuk bisa meningkatkan apa, meningkatkan kita senang dan hobi dengan memelihara burung ya. Nah, ini itu harapan kita. Jadi terima kasih kepada seluruh ofisial, seluruh panitia, seluruh peserta, dan juga khususnya kepada Dinas Ketahanan Pangan yang sudah menyiapkan tempat untuk melaksanakan kegiatan ini. Ketua Pelaksana Lomba Kicau Mania, Jambek, memadahakan, perlombaan tahun ini diikuti sekitar 900 hingga 1000 ikung burung dari berbagai jenis. Adapun kategori nang dilombakan meliputi murai batu Medan, murai batu Kalimantan, cucak hijau, kenari, lovebird, kacer, wan pleci. Jambek menyatakan, lomba ini sekaligus menjadi pemanasan menuju Piala Wali Kota Banjarmasin pada 14 September mendatang nang bertepatan dengan hari jadi Banjarmasin ke-499. Selain menjadi ajang kompetisi, lomba ini diharapkan pula membawa dampak positif gasan warga. Oke, baik, bisa kami sampaikan, kami sebagai ketua pelaksana lomba burung kicau 2025. Event kali ini adalah event pra wali kota yang kami adakan bersama Pak Edi, Pak Heri, mohon izin rekan-rekan kami semuanya, Pak Kadis. Jadi untuk event tahunan yang akan datang di tanggal 14 September 2025 itu adalah event bertajuk Wali Kota Cup sebagai rangkaian hari jadi Banjarmasin. Untuk antusias peserta mungkin kita mengundang dari Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, dan Kota Banjarmasin pada khususnya. Semoga di event ini solidaritas para kicau mania dapat berkumpul di satu tempat di acara tahunan kita HUT Kota Banjarmasin. Baik. Kalau peserta pra ini berapa? Kami perkirakan mungkin kurang lebih 900 sampai 1000 orang. Tapi itu tidak dihitung dari jumlah orang. Karena satu orang peserta membawa mungkin lebih dari 3 sampai 5 ekor burung. Tergantung burung. Tergantung jenis. Jadi hitungannya itu adalah tiket, bukan orang, bukan peserta. Jadi tiket. Kategori yang dilombakan yang kita laksanakan ini adalah murai batu Medan, murai batu Borneo, cucak hijau, terus kenari, lovebird, serta kacer. Pleci dan lain-lain, pleci, konin dan lain-lain. Lomba burung berkicau kada hanya menghidupkan tradisi tahunan, tetapi memperkuat kebersamaan, mendorong pelestarian satwa, serta memberi nilai tambah gasan geliat hobi wan ekonomi warga.